Bismillah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadis yang ke-120 an Aisyah radhiyallahu anha qalat, ma shalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salatan ba'da an unzilat alaihi idza jaa nasrullahi wal fath illa yaqulu fiha subhanaka rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Wa fi lafdhin kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Dari Aisyah radhiyallahu anha, dia berkata, tidaklah Nabi sallallahu alaihi wasallam mengerjakan suatu salat setelah diturunkannya ayat Al-Qur'an kepada beliau, idza jaa nasrullahi wal fath, apabila telah datang pertolongan Allah dan kemenangan, melainkan beliau sallallahu alaihi wasallam mengucapkan pada doanya atau dalam salatnya, subhanakallahumma wa bihamdika Allahumma ighfirli. Maha suci Engkau ya Rabb kami, dan dengan memujimu ya Allah ampunilah aku. Dalam riwayat yang lain bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau memperbanyak mengucapkan doa dalam sujud dan rukuknya, subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Maha suci Engkau wahai Rabb kami, dan dengan memujimu ya Allah maka ampunilah aku. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Azza wa Jalla, dalam hadis ini Aisyah radhiyallahu taala anha mengabarkan kepada kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa ketika telah turun ayat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berita tentang kemenangan Islam dan kejayaan Islam dan akan datangnya orang-orang masuk ke dalam Islam secara berbondong-bondong, maka tatkala itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengganti doa sujudnya dan memperbanyak dengan membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Dan beliau sallallahu alaihi wasallam melihat tanda-tanda pertolongan dari Allah Azza wa Jalla setelah datangnya ayat tersebut. Maka Rasulullah SAW ketika itu beliau bersegera berpegang kepada perintah Allah Azza wa Jalla. Karena perintah Allah menyatakan apa? Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Makanya lafaznya adalah subhanakallahumma. Ini fasabbih. Kemudian bihamdika wa bihamdika rabbana wa bihamdika, kemudian wastaghfir. Lukanya katanya adalah Allahumma firli. Maka dalam perintah ayat tersebut Allah katakan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Makanya beliau membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Karena perintahnya dari Allah Azza wa Jalla untuk bertasbih, kemudian bertahmid, kemudian beristighfar. Makanya bacaan doa sujud beliau sallallahu alaihi wasallam dan ruku beliau adalah subhanakallahumma rabbana, ini adalah tasbih, wa bihamdika, ini adalah tahmid, Allahumma firli, ini adalah istighfar, sesuai dengan perintah Allah dalam ayat tersebut. Makanya ma'asyarul muslimin muslimat rahimanillah wa yakum, dan beliau tidaklah melaksanakan salat fardu, tidak pula melaksanakan salat nafilah, melainkan dalam ruku beliau, dalam sujud beliau setelah turunnya ayat tersebut, kecuali beliau membaca bacaan ruku dan sujudnya dengan subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Dan sebagaimana Al-Imam Ibnu Qayyim rahimahullahu taala dalam kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, beliau menyatakan doa yang paling disukai oleh Imam Ahmad di antaranya ketika iftitah adalah subhanakallahumma bihamdika wa tabarakasmuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghairuk, dan di dalam sujudnya adalah subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Ini di antara doa yang dipilih oleh beliau rahimahullahu taala, sebagaimana juga Imam Ahmad alaihi rahmatullah. Makanya ma'asyiral muslimin muslimat rahimanillah wa iyyakum, pensyariatan bagi orang-orang yang salat di dalam ruku' dan sujudnya untuk membaca doa ini, ya. Walaupun Imam An-Nawawi rahimahullah ketika menjelaskan beberapa hadis tentang salat, beliau menyatakan maka tidak mengapa seseorang itu mengumpulkan berbagai doa dan zikir di dalam sujudnya, atau tidak mengapa seseorang mengganti-ganti.
Karena itu bukan ikhtilaf, tapi itu adalah semuanya syariat. Berbeda dengan khilaful ulama, tidak boleh dicampur aduk. Besok ini, hari ini seperti ini, kemarin lain. Berbeda dengan doa-doa tersebut. Kita boleh membaca subhana rabbiyal azim, boleh sesekali lain subhana rabbiyal azim wa bihamdi, boleh dikali lain subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, boleh di sini rabbul jabaruti wal malakuti wal kibriyai wal azamah, boleh di sisi lain subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma firli. Boleh juga dalam satu sujud semuanya dibaca. Subhanallah wa bihamdi, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim wa bihamdi. Ya kan, atau subhana rabbiyal azim saja. Kemudian digabung dengan yang lain boleh. Dalam satu sujud digabung ke 4 ke 5 jenis zikir juga tidak mengapa, karena semuanya dibaca oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kalau kita lihat dalam hadis ini, maka adanya syariat dari Nabi Muhammad SAW yang ditunjukkan oleh Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana Rasulullah SAW setelah datangnya perintah fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir, maka beliau membaca subhanakallahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Kemudian ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimanillah wa iyyakum, Nabi Muhammad SAW ya, tidaklah diutus oleh Allah Azza wa Jalla untuk senantiasa kekal ya hidup di dunia ini. Tetapi pasti beliau akan berpindah kepada Allah ya. Sebagaimana Allah katakan, wa ma ja'alna li basyarin min qablikal khuld. Tidak pernah kami ciptakan atau kami tetapkan untuk salah seorang pun di antara manusia sebelum wahai Muhammad kekekalan baginya, keabadian. Artinya semuanya pasti akan kembali kepada Allah Azza wa Jalla, hatta walaupun itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kemudian yang terakhir, dalam hadis ini terdapat kesempurnaan penghambaan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Allah Azza wa Jalla. Sehingga ketika turun firman, turun perintah, turun ayat, turun syariat, maka beliaulah pelopor dari kebaikan tersebut. Tidaklah satu perintah diturunkan oleh Allah kepada beliau untuk beliau dan umatnya sallallahu alaihi wasallam kecuali beliau yang pertama kali mengerjakan perintah tersebut. Salah satu buktinya adalah apa yang disebutkan oleh Aisyah radhiyallahu anha di dalam hadis ini. Wallahu taala alam. Naktafi bihadza wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan wa billahi taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Bunayya Muslim Store, siap menemani hijrahmu.